MC Mbakara and Lolo Mbakara don come out come talk about the story of their daughter, their firstborn. For those of una wey be say e mock MC Mbakara, especially last year and early this year, wey be say e drag her lege lege like I better pass my neighbor for inside social media space. I hope you people are satisfied for wetin una make these people come out to come talk. But before I go into this matter, let me greet you all. I greet you according to your time, wherever you are watching me for. This is Linda Gist TV. If you are just coming across my video for the first time, do me well by hitting the following button. Share this video for me and do not forget to drop your comment on the comment section. Like I always say, your opinion matters a lot. So, guys, I watched the video of MC Mbakara and Lolo Mbakara. I watched the one they posted on Facebook, and I also went to their YouTube channel to watch the full video, and I was so touched. I felt the pain. When Lolo was crying, I was so touched. For those of una wey drag this woman and her husband, hi, if I say God no go forgive una, e go be like say person dey lay curse on una. Because that very woman wey bring this topic come out, this woman bring that video went viral, that woman get up to, if that video did not reach up to 1 million view, na small thing e go be. Before Agozie Comedy come carry am for head like gala wey dem dey hawk for express road, and some other bloggers dem wey begin dey talk anyhow. Just pray to God say make God no let you see something wey go pass you. There are sometimes in life wey be say some situation wey you go find yourself, you no know what to do. MC Mbakara and Lolo Mbakara, for me, I would have said you people na for not just come and do this video, but you guys want to clear the air. Especially when Agozie say una use una first daughter, una first child, take do blood money. He was saying it as if he was very, very 100% sure of what he was saying on his platform. I think MC Mbakara lay curse on you. Even to the extent this guy was even laying curse on the one wey be say Lolo carry for belle, say na so e go still be. A lot of bloggers, they come out, they make mockery of them, they make mockery of the child. The way that they even take dey pronounce the situation of the pikin sef for the other our pidgin language, oh, and that one na that one na dey pain me pass. Na that one na dey pain me pass. Shey una don dey satisfied when as they come out to talk the story of this pikin? Many children for Nigeria wey get K-leg, some of them not supposed to get K-leg o. But because of all these yeye doctors and nurse dem, and where hospital go dey, they no go get equipment complete. They cause many things. You go see some children that will get deformation of leg. You go see nurse that im mama go tell you say the time when I born her, everything complete o. Na so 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 thing do am, na I carry am go hospital, they go give am injection, na one of im leg paralyze. You go see some dem no dey waka again. Nurse and doctors don do more good than harm for we, especially where children dey. This pikin, I will say na abroad they born am. When they see your situation that you cannot push, or the pikin wey you dey wan push am, the pikin, the be like say delay, the next thing they will do, they will swim into action and do the other way round, sharp sharp, and remove the pikin to avoid this thing. As far the pikin from the start, he was not having any problem. Lolo, I feel sorry, but please, don't listen to what people are saying. Let God, leave them with God. Just leave them with God. Okay, now say no dey bring her come. Okay, I think don explain to una how una come expect now make she bring her daughter. Person no be say I wish say she dey stand now. I wish say she dey fit dey talk small small. Even if say na spit dey come out for one side, one side, e go still dey okay. This one nothing. How una take expect her make she use am take dey do content? How? How? May God forgive una o. You guys should go and beg for forgiveness and lay down in your platform and beg Lolo Mbakara. That tear wey she share when she was saying the story. May God not let that tears hurt you people. May God not let that tears hurt you people, because una no know wetin it takes for woman to carry pregnancy for 9 months. At the end of the day, one mistake from medical personnel go come cause problem wey be say the pikin life no go remain the same again. Do you know how painful? Do you know how painful when you go see your children mates dey talk tie tie, dey grow, dey move around, dey do things, but your own is just dey one place. You no even know whether na mama be this. You no know whether na papa be this. You no even know anything. Dem no go even. Do you know how painful? Do you know how painful? It is well, Lolo. I thank God, God gave you other three children that is okay. Three boys wey dey okay. I thank God. And God will also give you the strength to take care of your daughter. For those ones that mock you, God go reward them at the due time. Agozie Comedy, if you know say you ever born pikin, go and kneel down. You ever first born, go and kneel down and beg God for forgiveness seriously. And beg Lolo and MC for forgiveness. For mocking them without their daughter, for saying rubbish. For saying rubbish, vomiting rubbish with your mouth. No be you I pity for, na the woman wey you go marry, or if you don marry, say you still dey born, na your wife I dey pity for. Guys, share this video. It's a painful story of Lolo. Lolo, I'm very sorry. Very sorry. So, guys, share this video. I still remain your humble girl, Linda Gist TV. Thank you so much, my people. If you are just coming across my video for the first time, help me to hit the following button. Bye bye, my people.